En esta ocasión vamos a hablar de las noticias del mes de septiembre. El IASB, en esta ocasión, el 8 de septiembre, publicó su proyecto para auscultación de la tercera edición de la NIF para pymes. Los cambios propuestos son el resultado de esta segunda revisión exhaustiva que tuvo esta norma. Y pues, como ya se mencionó, los cambios vienen o surgen o sugieren modificaciones a las 35 secciones que tiene la NIF, siendo los cambios más importantes la definición de responsabilidad pública sin cambiar el alcance previsto que se tiene para los bancos, aseguradoras, los agentes de valores, fondos mutuos, etcétera, que son públicamente responsables. También otro cambio importante es la definición de control como base única para la consolidación. Otro de los cambios es la determinación del deterioro de activos financieros, en el cual se mantendrán dos modelos. El modelo aplicable para activos financieros será el modelo de pérdida incurrida, obviamente para hacer más simple la aplicación y el reconocimiento del deterioro para las pymes, y el modelo de pérdida crediticia esperada, que ya todos conocemos, aplicará para todos aquellos demás activos financieros que son medidos a costo amortizado. También existe dentro de los cambios que sugieren que haya una alineación con la NIF 13, medición a valor razonable, y otro de los temas importantes de los cambios sugeridos son respecto a la NIF 19, beneficios a los empleados, en donde se propone eliminar el párrafo que contiene una simplificación en la evaluación de las obligaciones de beneficios definidos. En resumen, las 35 secciones sugieren cambios y 5 puntos importantes a tratar durante esta última auscultación, y pues ya se abrió el periodo para recibir comentarios, el cual se va a cerrar el 7 de marzo del 2023.